Left, right and center, asuke entandweni kaBawo. Haleluya. Kodwa uYesu wema kwisigqibo wasithathayo ukuthi yena uzofela ibandla. Haleluya, haleluya. Namhlanje uThixo ufuna abantu abazoma, haleluya, kwizinto odibana nazo. Ingaba usuki na entandweni yakhe? Haleluya. Ewe, uyatshutshiswa, ewe, awuvana babelele bakho, kodwa intando kaBawo yena ithi thanda ummelane wakho njengoba nawe uzithanda. Haleluya. Njengoba engabulisa ummelane wakho, akasusi na entandweni kaBawo? Namhlanje uThixo ufuna abantu abaqinisekileyo, abantu abamileyo, abangajikiyo, people who are unshakable, abantu abazothi uma bedibane nezinto kodwa bame. Ithi incwadi ye-Ephesians, nxibani zonke izikrweqo zakamoya, emva koko nime, ngoba kukhona ii-seasons esidibana nazo, kukhona iwinter ebomini bomntu, kukhona isummer ebomini bomntu. Wena xa kusewinter awusuki na? Haleluya. Awusuki na kuYesu? Xa ubona ingathi akho ndlela, awusuki na kuYesu? Xa ukhangela ezinye iindlela. Haleluya. Namhlanje uthi uThixo mandizokhumbuza, nguye indlela. Haleluya. Nguye ubomi, abukho obunye ubomi kungaphandle kwakhe. Outside Jesus abukho obunye ubomi. Outside Jesus akho bomi. Awuyi kuThixo ngaphandle kukaYesu. Nguwe apha, nguYesu apha, nguThixo apha. Xa usiya kuYesu udlula egeyithini. Izinto adibana nazo azikususi na kuYesu? Namhlanje uThixo ufuna abantu abazothatha ipositions, abantu abazothi ndiyameke ngobomi bam, andivumi ngam, andisuki, ngoba bukho ubomi ngaphandle kukaYesu. Xa usiya kuThixo awuyi ngabhokhwe, xa usiya kuThixo awuyi ngafundisi, xa usiya kuThixo awuyi ngazinyanya, uya ngoYesu. Nguye igate, nguye isango, isango nguYesu, isango nguYesu. Namhlanje ingathi bakhona abantu abangayaziyo bana uya ngoYesu kuThixo. Bakhona abantu abadoubtayo, kusekhona abantu abangqathileyo. Xa ugqiba nxiba izikrweqo zakho zakwamoya, uyama, awusuki, awususwa ngabantu. Njebetshilo usisibongi, izwi waliva wedwa, lasebenza wena, awususwa ngabantu. UYesu wayejongene nabaFarasi, xa esiya ngapha bakhona. Haleluya. Andiqondi uba wena ukhe watshutshiseka njengoYesu, kodwa uYesu wama kwisigqibo sakhe. Haleluya. Siyatshutshisa, suze ungatshutshiswa, abazungabikho abantu. Ayiqali ngawe, ayiqali ngawe. UJoseph watshutshiswa ziibrother zakhe apha ecangkwakhe, uYesu wangcatshwa nguJudas apha ecangkwakhe. Ayiqali ngawe. Namhlanje uThixo ufuna abantu abazazuguqa kuye, abantu abazohlala noba imeko ithini, abantu abangazushakewa. UThixo ufuna abantu athi kubantu banoyolo abo bahlwempuzekileyo ngokwakwamoya, ngoba bayakubona ubukumkani bamazulu bona. Kule ndawo ukuyo wena ushona ukuba uzobubona na. Haleluya, haleluya. Namhlanje uThixo ufuna sime athi imani ngonke enkululekweni. UThixo ufuna abantu abazoma enkululekweni. Haleluya. Abantu abazothi noma ndiyatshutshiswa kodwa ndisenkululekweni. When there is Spirit of God, there is liberty, there is freedom. Ungesuki ngokusuka kwakho kumhla wahlukane nenkululeko. Usuka kwakho kumhla wahlukana nobomi. Noba uyaphefumla kodwa wena khosebomini uba unayo uYesu. Abantu abazoma entandweni kaThixo, abantu abazoma nokuthi awumvi kahle, awumthandi malo mzalwane, kodwa intando yakaThixo yena ithini? Intando kaThixo ithi mthande, thanda umzalwane wakho. Haleluya, haleluya. Noma umthandi, intando kaThixo ithini le wayamkelayo yona? Haleluya, haleluya. Namhlanje uThixo ufuna abantu abangazusuka kuye, abantu abangazugungqiswa, ngoba uSathana khona loyenza kuwe zii-tantrums nje, kukungumtrayo le nto ayenzayo apha kuwe, uyatraya nje. Kodwa xa ungalazi igunya lakho apho ukhoyo, xa ungazaziyo kwawena, xa ungaza uthi uYesu zange be-shaken. UYesu zangaza noba etshutshiswa nje, kodwa zange imbhodarishe loo nto leyo, ngoba wayezazi. Bakhona abantu abazaziyo apho babangobani, bakhona abantu abazaziyo uba banegunya phezu kwayo yonke into esemhlabeni. Bakhona abantu abazothi xa zingahambi kahle izinto bangayi kwaba uyayichaza, kodwa baye kuYesu, ngoba bazi igunya labo lisebenza xa bekuYesu. Igunya labo lisebenza xa beqhela, kodwa igunya labo lisebenza xa bekuYesu. Abantu abayaziyo uba bona bangaphezu kwezilwanyana, bakhona abantu abayaziyo loo nto leyo. Bakhona abantu abayaziyo loo nto leyo, uba mna ndinobukhosi, mna ndinobukhosi. Abantu abayazi i-identity, abangazuthi xa besiva izinto zikhwela phezu kwendlu bafonele abanye abazalwana babathandaze. UThixo akafuni bantu banjalo, ufuna abantu abazigunya labo. Kodwa igunya lakho luzusebenza ungekho kuYesu. Ungekho kuYesu igunya lakho alizusebenza, ngoba umntu the time edalwa, kwamntu edalwa wanikwa igunya, wanikwa amandla. Unamandla umntu, kodwa ngaphandle kwaYesu, ngaphandle kwaYesu akho nto unoyenza. Awukwazi ulwa iyeza ngelinye iyeza. Uthi egqirheni uyafuna into yolwa nomakhelwane wakho, ufuna i-protection, awukwazi. Asilwi nanyama nagazi, usilwa ngomoya. Our weapons are not carnal. Bakhona abantu abashonga loo nto leyo. Akanelanga nje ulazi ilizwi, kodwa kudinga kube sure ulimeditate, ulitye ukuze ulenze. Haleluya, haleluya. Abazalwane, ingasenindive, akwabithi kanti niyandiva, akwabithi kanti niyandiva. Aniphakamisi izizathu, kodwa niyandiva. Ingasithi kanti lona ndithetha izotshintsha ubomi bakho. Asinikwanga umoya bugwala, asinikwanga umoya bugwala. Thina singaphezu kwabanqobi, thina singaphezu kwabanqobi. USathane indlela ligwala ngayo, kodwa nawe xa uva into phezu. Xa ndidibana nezinto ndingena kulaa gate. Uma ngolo hlobo. Entandweni kaThixo uma ngolo hlobo. Awulawulwa zii-feelings zakho kodwa uyabaleka uyezwini izwi lona lithini. Ewe ndiziva kanje kodwa ilizwi lona lithini. Uyaqalekiswa kodwa uYesu yena uthi basikeleleni kanye kanye aba baniqalekisayo. Umthanda ungamthandi kodwa msikelele ngoba kutsho intando. Haleluya. Namhlanje uThixo ufuna abantu bazi intando yakhe. Intando ozifumana kwenye indawo kodwa uzayifumana ezwini. Izwe linguYesu. Haleluya. Ewuzandiva ndawushumayela mna apha. Kodwa xa ufika phaya endlini ujonga izwi uba lithini. Izwi lithini ngobomi bakho? Kodwa ukuzixoka nabantu abathi iBhayibhile yaza nabelungu, iBhayibhile yabhalwa ngubani? Bad character corrupts a good character. Uzawulahlekana negunya lakho. Uyawulahlekela ungazazi. Uyawulahlekela i-identity. Haleluya. UkuKristu kodwa ulazi igunya lakho, hayibo mzalwane. UkuKristu kodwa xa unengxaki uyabaleka wena. Uyafuna abanceda ukushiya uYesu. Athule ke noYesu. Athule uMoya oNgcwele. Ngoba ingxaki awuzazi. Uyayishiya la gate wena xa udibana nengxaki. And wena once ii-feelings zakho zikongamele uyayishiya la gate. Uyaphuma kule gate. Hallelujah. Namhlanje uthi uThixo andinikanga umoya wobugwala. Kodwa qondani le nto. Masenzele umuntu ngokomfanekiso wami. Abe nobukhosi phezu kwayo yonke into phezu komhlaba. Abe namandla. Wena ka utshutshiswa emsebenzini uyaresigna. Zalwane. Shiya kwalo msebenzi onikwa nguThixo. Uyaresigna endaweni yokuhlale.